Police Report. Idol Dennis, good morning and please come in. Yes, good morning, Idol Lawrence. Nakimag, may samanang one person, iti Pagod-Ilocos Norte, babayan ti bileg, ti warrant of arrest. Nabigbig ti natiliw nga ni Richie Bell Pilar Balibago, alias Richie Bill, nga alto na patapulog at siyam, nasawa single, ken may nga vendor, manipot ti barangay Tarrag, Pagod-Pud, Ilocos Norte. Kung natin PNP Pagod-Pud na televisyon na, iti mismo, nga barangay dos iti Pagod-Pud, at voluntaryong iso ko na bagbagina, apang nga nakita ng ti bigrit nga warrant of arrest, iti arresting officer, iti nadakamat ang lugar. Namuan, masamang sango iti kaso nga, cyber libel, babayan iti RA 10175 Idol Lawrence, narekomendaran iti korte iti pagpiyansa nga 72,000 pesos only para palang kalatoy temporary yung inapan nakawaya-waya. Napa medical examination yung muna iti RHU, sakbay pa nga nai-retain warrant iti korte na nagtuodan iti warrant of arrest manipod iti RTC Branch 15 First Judicial Region iti Ciudad iti Lawag. So nagbalag iti PNP kadag itay maghilig nagipopos ki mawal perdi through online maliklikan tapos kasi maliklikan met iti yap na iti reklamo cyber libel Idol Lawrence. Iti at the market kumpiyansa ti PNP nga babayan kaya lang iti saan nga nasyak nga may popost iti abiyang iti social media wala iti online ket agsad di at laag tapos sa maliklikan met iti panaypit reklamo nga cyber libel. Iti sa bali pa na bangir nagdungpa dati may isang luban, may isang SUV iti trailer truck iti ili iti Badog Ilocos Norte, partikular iti barangay Mabusag. Si trailer truck iti inturong Tagnagan Marilo Bacod Suyo magtuon na patapulog iti talo nasawaan agindeg iti Peña Blanca Dubab Cagayan iti inturong iti SUV sa Montero inturong Tagnagan Herman Tehed Ramilo Jr. nagtuon iti 25 ken gindag iti Kabitugan Santa Catalina Ilocosur. Investigation ti PNP ti trailer truck ket manriman iti panagpapamyan nga direksyon idin direto nakasaruno nga SUV ket ginandata nga overtake ngem gaputa diti masabat na nabulaga nagsubli iti linya na nga sumeten iti panakadungpar na tinikudan ng paset iti trailer truck. Ino pa iti kasta saan nga nan iti driver, karaman iti driver iti truck, kilaeng perdisyon iti lugan, madimong parti adaan dahil segun ti PNP nakapagsirita meten sumbagin nga partido para palang kalatoy nagbalindata nga danyos ano mo na iti nadakamatata nga disgrasya. Kuna ti PNP masapol iti nadlatat pa nagmanmaneho ken siguraduan iti pa nag-overtake no alangan ng iti lugar tapos sa maliklikan iti kastoy nga pasamak ng runa no kastoy nga panawen iti Quaresma de Lawrence ket naruwar iti disgrasya iti kalsada. Damag pa lang manipot ti PNP ng sakbay man ti amin kablawan taman dagiti taga-Hawaii tuway pa ho ni Abelardo Villanueva Jr. nga nakamotor ti Iron News ken dagiti amin nga tagalubnag bintar nga dito sa Hawaii nagasating kitang dintingeg dito IFM News. Idol Dennis Alipio, Tatak IFM.